pemuda ko kan bujang di Minang nama Pak. Bujang ko tabagi tigo. Nan pertama bujang langkisau, nan kedua bujang parisau, nan ketiga bujang pasurau. Nama nan bujang langkisau tu ati tasisi bak palapah jantuang bak jantuang pisang karuat talingo kancah dipanggil bawa nak kampu kaki. Minuman orang teh talua nyoskot, ya kan? Yang dihirup orang minyak angin dinyo lem, ya kan? Nan dikonsumsi orang kopi susu dinyo ektasi, ya kan? Kemudian bapak-bapak dan ibu-ibu para jamaah, orang takziah dekat rumah amaknya, hanya lagu gereja tua. Itu namanya bujang langkisau.